Cześć wam wszystkim, witam was po raz kolejny na kanale Mojsak Fototechnik. Dziś porozmawiamy o nieodłącznym narzędziu fotografa, cyfrowego fotografa, narzędziu jakim jest histogram. Zapraszam do oglądania. Jak już wspomniałem, histogram jest nieodłączną częścią pracy fotografa, nieodłącznym narzędziem pracy fotografa i pozwala ocenić, czy nasze zdjęcie, które wykonaliśmy, jest prawidłowo naświetlone, czy nieprawidłowo, czy należy zastosować kompensację ekspozycji, czy też nie. Będę bardzo często posługiwał się pojęciem histogram, aby zapadło wam w pamięć jak najbardziej. Histogram jest to wykres, dwuwymiarowy wykres, który przedstawia naświetlenie naszego zdjęcia. Pozioma oś histogramu reprezentuje zakres tonalny zdjęcia. Po lewej stronie, od lewej strony zaczynając, jest to czysta czerń i tam ma wartość 0. Od wartości 0 przechodzimy przez wszystkie inne wartości do 255. 255, czyli maksymalnie po prawej stronie, jest to kolor biały. Wszystko to, co jest w środku, to jest wszystko pomiędzy. Wszystkie odcienie od czarnego do białego. Natomiast oś pionowa histogramu pokazuje nam, ile jest pikseli o danej wartości naświetlenia. Jak teraz powinniśmy czytać nasz histogram? Książkowy przykład histogramu to jest taki, gdzie wszystkie nasze piksele zgromadzone są od 0 do 255 i pamiętajcie jedna rzecz. Nie należy robić zdjęcia, pamiętajcie o tym, takim prawidłowym, typowym histogramie, książkowym, przykładowym, aby żadna z tych części histogramu nie dotykała wartości 0 lub 255, czyli aby nie była przyklejona do ani prawej, ani lewej strony. Dlaczego? Co się zadzieje, jeżeli histogram jest właśnie przyklejony na przykład do lewej strony? Już kilka razy mówiłem o tym w moich filmach, na przykład w filmie moim, w którym mówiłem o naświetlaniu nieba, gwiazd, prawda? ETTR tam było takie pojęcie, czyli exposure to the right, czyli histogram jak najbardziej na prawo. Właśnie wtedy mówiłem o tym histogramie. Dzisiaj sobie uświadomiłem, że kurczę, ja chyba nie powiedziałem tak naprawdę jeszcze w moim żadnym odcinku, co to jest ten nieszczęsny histogram. Więc mówię. Histogram, który jest przyklejony, histogram, który jest przyklejony do lewej strony, czyli do wartości 0. I tam mówię przyklejony, czyli te wartości, taki pik tam wystaje, tutaj się wam pojawia taki histogram, to znaczy, że w tym miejscu na zdjęciu nie ma żadnych informacji poza czernią. I dokładnie analogicznie jest w drugą stronę. Jeżeli histogram jest przyklejony do prawej strony, czyli jest taki pik przyklejony do prawej strony, znaczy, że w tym miejscu także nie ma informacji. Także te wszystkie wartości, które są w tym miejscu, są przepalone. Co się zadzieje z naszym zdjęciem w momencie, kiedy główna część naszego zdjęcia jest na przykład po lewej stronie? Nie jest może przyklejona do tej lewej strony, ale jest po lewej stronie. To znaczy nic innego, jak tylko to, że nasze zdjęcie jest za ciemne. Oczywiście, jeżeli robimy zdjęcia celowo, żeby było za ciemne, no to wszystko jest ok, prawda? Natomiast mówimy cały czas tutaj w tym momencie o tym, jak prawidłowy powinien być histogram, jak prawidłowy powinien być rozkład światła na naszym histogramie. Prawidłowy powinien być taki, że wszystkie piksele są zgromadzone na środku, taka górka powinna być ładna. Analogicznie, jeżeli nasza ta górka histogramu jest bardziej po prawej stronie, zdjęcie będzie jaśniejsze. Więc starajmy się robić zdjęcia, gdzie ta górka, ten cały nasz histogram będzie mieścił się mniej więcej na środku. Co będzie znaczyć, jeżeli histogram będzie miał większość pikseli zgromadzonych właśnie na przykład na środku?
Co się w tym momencie dzieje? Jak nasze zdjęcie będzie wyglądać? Jest, słuchajcie, mało kontrastowe, po prostu. Im węższy zakres tego histogramu jest, tym mniejsza przestrzeń tonalna jest. Od 0 do 255 tyle mamy tonów naszego zdjęcia, tonów jasności. Możemy to porównać do zdjęcia czarno-białego. Zdjęcie czarno-białe ma tylko 255 odcieni jasności lub czerni. Natomiast w zdjęciu kolorowym ten histogram to jest interpretacja świateł, jasności. Oczywiście w waszych aparatach mamy możliwość podejrzenia histogramu w RGB. Wygląda dość podobnie, zazwyczaj wygląda dość podobnie, natomiast to jest interpretacja kolorów w tym momencie. Jeżeli mamy R, czyli czerwony i widzimy ten histogram właśnie czerwony, to tak się rozkłada kolor czerwony na naszym zdjęciu. Jeżeli mamy G, czyli zielony i B, czyli niebieski, po zsumowaniu tego wszystkiego, jak już mówiłem w filmach o RGB i cmyku, to w tym momencie mamy interpretację właśnie jasności naszego zdjęcia. Ogólnie rzecz biorąc, taki bezpieczny i taki bezproblemowy histogram powinien znajdować się na środku i jak najbardziej powinien być rozciągnięty na osi poziomej, ale nie dotykając żadnych z końców. Interpretując histogram, musimy wiedzieć i mieć na uwadze, co właśnie fotografujemy. I w tym momencie przyjdzie nam z pomocą na przykład egzamin na technika fotografii i multimediów. Słuchajcie, w momencie, kiedy coś fotografujemy, jakiś przedmiot, fotografujemy go na jasnym, na białym tle, na stole bezcieniowym. Wiemy, że ten stół bezcieniowy nasz jest biały, czyli główna część, jeżeli będziemy mieli tego więcej na zdjęciu, w tle, prawda, powinien być biały, to interpretując ten histogram, ten nasz piki wszystkie, które będą się gromadziły po prawej stronie, to są właśnie będą te części zdjęcia, które będą odpowiadać za nasz właśnie stół bezcieniowy, który jest biały. Identyczna sytuacja jest, kiedy zaczniemy fotografować zimą, kiedy jest dużo śniegu. On także jest biały, więc także ten histogram powinien być przesunięty jak najbardziej na prawo. Natomiast nie powinien dotykać. Na egzaminie należy uważać na to, żeby histogram nie dotykał prawej strony naszego wykresu, bo zdjęcie w tym momencie, te elementy, które będą dotykać, będą przepalone. Tak naprawdę prawidłowy histogram zależy tylko i wyłącznie od naszego zdjęcia. Jeżeli zdjęcie zrobimy na przykład, miałem odcinek o low key, czyli niskim kluczu. Przecież to zdjęcie będzie miało na pewno zgromadzone większość swoich pikseli w interpretacji histogramu na pewno będzie po lewej stronie. Zobaczcie na to zdjęcie, które już znacie, jeżeli oglądaliście moje odcinki. Popatrzcie na to zdjęcie i zobaczcie, jak wygląda histogram. Jak widać, to tło, które jest ciemne, widać, że te piksele zgromadzone są właśnie po lewej stronie. Zobaczmy teraz, jak wygląda zdjęcie właśnie na jasnym tle i zobaczmy, że ten histogram wygląda zupełnie inaczej, odwrotnie zupełnie, czyli te jasne tło interpretowane jest po prawej stronie. A wszystko to, co jest tematem zdjęcia, mieści się między. Teraz słuchajcie, pokażę wam kilka przykładów histogramów, jak wyglądają. Zobaczcie, jeżeli mamy zdjęcie czarno-białe, takie czarne i białe, bez żadnych przestrzeni tonalnych, bez żadnych szarości, tylko i białe i czarne. Zobaczcie, co się dzieje. Tutaj ładnie to widać, jak histogram się rozkłada w momencie, kiedy mamy czarny i biały. Jeżeli, zobaczcie, dorzucimy na przykład do zdjęcia, celowo pokazuję takie zdjęcie, widać, jeżeli dorzucę do zdjęcia na przykład szary kwadracik, to zobaczmy, że na tym histogramie automatycznie on się pojawia. Gdzie się pojawia? Pojawia się na środku. Jeżeli mamy całe czarne zdjęcie, to zobaczcie, że ten histogram ma tylko i wyłącznie pik po lewej stronie. Jeżeli mamy białe zdjęcie, ten pik pojawia się po prawej stronie. Tak a propos, było któregoś razu było takie pytanie na egzaminie.
jak zinterpretować histogram, jak wygląda zdjęcie i trzeba było dopasować ten histogram. No teraz już wiecie, jak dopasować. Na sam koniec chcę wam pokazać jedną rzecz. Jak wygląda zdjęcie, które jest czarne. Czarne. Zobaczcie, jak wygląda histogram. Pik jest po lewej stronie. Tutaj tymi suwaczkami, które widzicie, tymi trójkącikami możemy rozjaśniać zdjęcie, ściemniać zdjęcie, troszeczkę modyfikować właśnie tą przestrzeń tonalną. Teraz zobaczcie zdjęcie jakiekolwiek inne. Jeżeli suwam tymi suwaczkami, to zdjęcie się albo rozjaśnia, albo się ściemnia. Oczywiście tracąc informacje delikatnie, ale możemy sobie na przykład poprawić kontrast. Możemy sobie na przykład rozjaśnić, ściemnić, rozjaśnić lub ściemnić tylko i wyłącznie w miejscach, gdzie jest właśnie to pomiędzy tym czarnym i białym, czyli między ciemnością, zero światła i jasnością, gdzie jest światła dużo. Co się dzieje, jeżeli mamy zdjęcie czarne? Teoretycznie istnieje taka szansa, że wy takie zdjęcie możecie zrobić, prawda? Jeżeli zrobiliście zdjęcie, które jest czarne, czyli totalnie niedoświetlone, to zobaczcie, czy ja dam radę je rozjaśnić? Chyba nie. Identyczna, analogiczna sytuacja jest, kiedy zrobimy zdjęcie przepalone, prześwietlone. Histogram jest po prawej stronie, widać taki pik po prawej stronie i zobaczcie, nie jesteśmy w stanie odzyskać nic z tego zdjęcia, tam nic nie ma. Nic nie ma, zdjęcie jest przepalone, musimy robić kolejne. Jeszcze jedna rzecz, bo te histogramy, o których właśnie rozmawiamy cały czas, to są histogramy plików JPG. Czyli już wspomniałem kilka razy o tym, aby takich plików nie produkować z waszego aparatu. Dlaczego nie powinniśmy produkować plików JPG w samym aparacie? Ponieważ pliki JPG mają bardzo małą przestrzeń tonalną, jeżeli w porównaniu do plików RAW, o których mówiłem, żebyście używali. Jeżeli fotografujecie w plikach RAW, to trochę was ratuje. Dlaczego was ratuje? Ponieważ ten histogram, który wy widzicie na podglądzie histogramu albo w aparacie, albo w programie, albo niektóre aparaty nawet w trybie Live View są w stanie określić, jaki w tym momencie jest histogram. Już chyba teraz wszystkie nowe aparaty tak mają, nawet niektóre telefony komórkowe tak mają. Przepraszam, smartfony. I jeżeli fotografujecie w plikach RAW, to ten histogram jest histogramem z JPEGa. Więc miejcie na uwadze to, że za tym histogramem jest jeszcze po dwóch stronach trochę informacji, które możecie odzyskać. Pokazywałem wam w tym odcinku o właśnie RAWach, o różnicach między RAWem a JPEGiem i widać tam wyraźnie, że wy z waszego RAWa jesteście w stanie z tych jasności i z ciemności jeszcze trochę wydobywać szczegółów. Pokażę wam kilka zdjęć. Takich zdjęć, które już widzieliście, a może i nie widzieliście. Tych, których już pokazywałem wam w kilku odcinkach. Będę pokazywał te zdjęcia i na zdjęciach będą się pojawiały histogramy. I jeżeli patrzycie i oglądacie i dotrwaliście do tego momentu, jestem z was bardzo dumny. I jeżeli oglądacie to dalej, to możecie sobie przestudiować, przeanalizować, jak te histogramy odnoszą się do waszych zdjęć. Do waszych, a w tym momencie, jeżeli oglądacie, to do tych moich, które naprodukowałem. Mam nadzieję, że pomogłem. Mam nadzieję, że klikniecie subskrybuj. Mam nadzieję, że polajkujecie i skomentujecie. Do zobaczenia kolejnym razem. Żegnam się z wami cieplutko. Trzymajcie się. Hej!